Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dronların gimbal ayarları nasıl olur? Yavaş dönmesini, yumuşaklığı, adım açıklığını, hızlarını bunları ayarlayacağız. Intromuzdan sonra videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar telefonumu, kumandamı drone'a bağladım. Yapmamız gereken şey drone'umuzu havalandırmak. Havalandırdıktan sonra ayarları kendi bünyesine kabul ediyor. Şimdi kalkışa basalım ve otomatik kaldıralım arkadaşlar. Evet, şu an drone'umu kaldırdım. Sadece etraftaki nesneleri dikkate alarak arkadaşlar biraz yükselttim drone'u. Şimdi arkadaşlar drone'um S modunda, C modunu alıyorum. Sol üstten de görebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar sağ üstten 3 noktaya tıkladık. Kontrolden arkadaşlar gelişmiş gimbal ayarları ve ona tıkladık. Şöyle en alta girip ben sıfırlayıp kendimize göre sonradan ayarlarız. Şimdi Cine Smooth moduna, yani şu an C modundan ve C modunu ayarlayacağım arkadaşlar. Gimbal'ın dönüş hızını ayarla. Bu ne demek? Hemen bunu test edelim. Adım hızı yazan yer arkadaşlar gimbal'ın yani karşıya bakarken aşağıya bakması. Yani 0 dereceden eksi 90'a kadar inmesi demek. 30 derece, yani 100 aldım şu an arkadaşlar. Maksimum 100'müş. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi çok aşırı bir şekilde hareket ediyor. Yani bir sinema modunda bunu görmeniz biraz yani saçma olur ya da kötü olur, öyle söyleyeyim. Yine tekrar sağ üste bastım ve bunu 5 alayım arkadaşlar. Hatta tam alamıyorum. Evet, 5 aldım. Şu an 5'e bakalım. 5 şu an tamamen basmama rağmen çok yavaş hareket ediyor arkadaşlar. Şöyle biraz kendimi gösterene kadar gelsin diye bekledim. Bayağı vakit geçti. Şu an drone'u biraz geriye götürüyorum arkadaşlar. Sesi gelmesin bize. Yani her türlü havada işimizi görür. Şöyle kendimi çekeceksem de 2x'te çekerim. Yine aynıya denk gelir. Sesi biraz az gelmesi gerekiyor bize. Daha sonrasında arkadaşlar tekrar girdim. Adım hızını şöyle 10'a aldım. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi adım hızını 10'a ayarladım. Ve yani ne çok yavaş ne de hızlı arkadaşlar. Böyle söyleyeyim. Bence olması gereken 10 en ideali arkadaşlar. Tekrar sağ üst 3 noktaya basıyorum ve adım yumuşaklığı yazıyor arkadaşlar. Bunu tamamen değiştirebiliyorum. Şimdi bu adım yumuşaklığı 0 ile 30 arasında bir değer giriliyor. Bunu yüksek ayarlamak arkadaşlar ne işe yarıyor? Hemen gelelim. Tekrar gimbalımızı şu an aşağı yukarı hareket ettiriyorum. Şu an bıraktığım halde devam ediyor gimbalımız. Yani şu an bıraktım. Şöyle sesten de duyabilirsiniz. Sesi yaklaştırıyorum. Çektim, hala devam ediyor. Şöyle tam üzerimde çektim ve hala devam ediyor arkadaşlar. Yani bu kadrajdan çıkmamıza vesile olabilir. Yani çok ayarlamak. Gelin bunu şöyle bir 5'e alalım. Şu an 5'te. Mesela üzerime getirdim ve koydum. Gördüğünüz gibi zaten yavaş hareket ediyor. Biz eğer onu da çok hızlı yaparsak, yani yavaş hareket ettiği halde koyduğumuzda çok daha ileri gider. Yani şu an 5 arkadaşlar. Tam üzerimde koyuyorum. Koyduktan belki bir saniye sonra, bir saniye varmadan duruyor. Sinema modu içinde en geçerli yol budur arkadaşlar. Yani azaltalım, 0 alayım. Bakın gördüğünüz gibi ekrana iyi bakın, tak diye duruyor. Tak dedi ve durdu. Hani bunu da istemeyiz. O yüzden arkadaşlar 5 bence en ideali. Siz 10 da yapabilirsiniz, 5 de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Daha sonrasındaki ayarımız ise dönüş yön hızı. Şimdi dönüş yön hızı dediğimiz gimbal'ın, yani drone'umuzun eksen etrafında dönmesi arkadaşlar. Yani bu şekilde 360 derece dönmesi. Gelin bunu bir 250 yapalım ve ne kadar baş döndürücü bir video olduğunu hemen görelim. Hemen hatta ben bunu 2x'ten çıkıp 4x aldım direkt. 2x'ten çıktım ve karşıya baktırayım arkadaşlar. Şu an 250'de dönüyor etrafında. Gördüğünüz gibi. Yani elimi çekmesem neredeyse hayalet gibi dönecek. Gördüğünüz gibi 250 bu. Şimdi bu neden gerekli? Bunun gerekliliğini de göstereceğim. Bu sefer 5'i alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşırı derecede yavaş hareket ediyor. Bununla ne yapabilirsiniz? Yani bu ayarları sürekli kullanacaksınız arkadaşlar. Hani gireceksiniz, gideceğiniz, çekeceğiniz yere göre ayarların değişmesi gerekiyor. Şimdi diyelim ki ben bu köyümüzün videosunu çekmek istiyorum ve bu videoyu izleyenler detaylı izlemesini istiyorum. Yani diyelim ki uzak yerlerden biri bu köyümüzde yaşıyordu ama taşındılar.
Tam onların evini geçerken hızlı geçmesin, yavaş geçsin ve evini görebilsin diye. Gelin bakın şöyle yavaş yavaş geziyorum. İnsan bu videoyu durdursa dahi hiçbir şekilde donma yani da bir piksel oluşma olmayacak arkadaşlar. Çok yavaş hareket ediyor. Ama siz bunu diyelim ki kadrajı kaçırmamak istiyorsunuz. Ne yaparsınız arkadaşlar? 10 alırsınız. Şöyle 13 oldu olsun. Hani 13 biraz daha hızlı. Ama yine durdursa net bir şekilde görebileceği bir video olur arkadaşlar. Hani dediğim gibi bu artık tamamen sizin çekim yapacağınız yerle alakalı. Ama benim tavsiyem sizlere arkadaşlar 5 ile 15 arasında bir değer girmeniz. Şöyle kendime doğru tekrar çevireyim. Şu an renkler bu kadar canlı olmasının sebebi arkadaşlar daha herhangi bir ayar yapmadım. Gün batımında çekiyorum. Güneş ışığı bizim olduğumuz yerde biraz az. Bu yüzden renkler daha canlı gözüküyor. Öğlen saatlerinde olsak güneş çok fazla geldiğinden pozlama olacak arkadaşlar. Ve bu istemediğimiz görüntülere sebep verebilir. Şöyle kendime yaklaştırayım biraz. Evet, drone kendi kendine bir şeyler yaptı. Burada büyük ihtimalle fonksiyon tuşu sayesinde oldu. Şu an arkadaşlar C modundaki dönüş hızını da 5 ile 15 arasında yapacağımızı anladık. Ben bunu tekrar kendi ayarıma göre 10 alacağım arkadaşlar. Dediğim gibi 5 ile 15'in arası benim için en iyisidir. Diyor ki dönüş açıklığı. Daha yüksek değer ayarlaması kontrol çubuğuna basında aracın dönüş yumuşaklığını artırır. Şimdi bu maksimum aldım arkadaşlar. Şöyle hemen sola basıyorum ve koyuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hatta sesi dinleteyim ben koyduğumdan. Siz ne kadar farklı gittiğini görün. 1, 2, 3. Şu an koydum arkadaşlar. Tık diye ses geldi. Yaklaşık 2 kat mesafe sonra bıraktı. Yani üzerime şu an getiriyorum. Tam üzerimde bıraktım. Ve getirdiğim kadar bir gitti arkadaşlar. Yani bu sizin kadrajınızdan kaçırmanıza çok sebep verebilir. Bu yüzden yani hiçbir şeyi en iyisi yani en çoğu iyidir diye düşünmeyin. Gelin sıfır alalım şimdi. Yine tam üzerime getirdim ve bıraktım. Tak diye durdu bu seferde. Yani video akıcı bir videoyken bir anda dura kaldı. Yani izleyici bir anda geri çekilecek ve bu ne diyecek? Yani şu an kendi kendime de böyle bir soru sordum şu an. Gelelim bunu da şöyle 5'e alalım. Şöyle ileriye götürüyorum ve bıraktım arkadaşlar. Tam üzerimde bıraktım. Biraz sonra arkadaşlar zaten bitiyor. Yani bunda yapmamız gereken yine tamamen tak diye elimizi çekmememiz gerekiyor. Üzerime doğru getirirken biraz yavaşlıyorum ve bırakıyorum. O ince ayarı da kendi 10 olarak hallediyor arkadaşlar. 5 olarak hallediyor, bunu söyleyebilirim. Hatta gelin 10'a alalım bunu. 10'a aldım. Şöyle ilerletelim. Şöyle üzerime doğru gelirken yavaşla diyorum ve üzerime tam gelmeden bıraktım. Yani olabilir mi? Olabilir. Ama arkadaşlar ben yine büyük ihtimalle bunu 5'te kullanırım. Hatta 7'ye alayım. Aramız olsun. Şu an gelin bu C modda yaptığımız ayarlarla bir video çekelim. Nasıl olacak bunu tamamen görmeye çalışalım. Şu an 4x'ten çıkardım. Ve köyümüzden hatta kendi üzerimden mi çeksem? Şöyle geriye getireyim. Aslında şu an yani giderken bir video çektim. Şu an arkadaşlar video kaydetmeye de başlıyorum. Şu an video kaydına da başladım. Şu an yapacağım şey arkadaşlar önüme doğru geleceğim ve alçalmaya başlayacağım kendime doğru. Şu an ileriye doğru basıyorum. Geliyor zaten. Yavaş yavaş arkadaşlar şu an azalmaya başladım. Gaza tam yüklenmiyorum. Gördüğünüz gibi tam kendimi ayarladığım şekilde geldi ve yanımdan geçti gitti arkadaşlar. Böyle düşünebilirsiniz. Bu birincisiydi. Yani çekim şeklinde bu olabilirdi. Şu anda geri gönderiyorum. Hatta hızını ayarlayamıyoruz. Keşke hızını da ayarlasak. Şöyle çok yavaş bir şekilde arkadaşlar götürürseniz hem manzaradan çıkarsınız hem de alanı çekmeye başlarsınız. Şu an yapacağım şey arkadaşlar bu görmüş olduğunuz lensi oynamak olacak. Ve şu an karşıyı çekiyorum ve kendimi odak halinden çıkardım. Kendime odak değilim. Hatta şöyle tam üzerine doğru gelsin. Hatta şu an güneş çarptı kameramıza. Evet. Drone'u ileriye göndereceğim ve aşağıya doğru gimbalımın bakış açısını değiştireceğim arkadaşlar. Kameramı çok hafif bir şekilde ileriye gönderiyorum. Ve aşağıya doğru çok yavaş bir şekilde arkadaşlar elimin hızına göre kendimi kadraja alıyorum.
Şu an tam tepeme geldim ve durdum arkadaşlar. Böyle bir çekim olabilir mi? Tabii ki olabilir. Hatta şöyle yapacağım. Biraz sesinden dolayı kusura bakmayın. Tam altına geldim. Yükseleceğim ve açımı değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle tam iyi yükseliyorum ve açımı arkadaşlar karşıya gelecek şekilde ayarlamaya başlıyorum. Ve kendim geri geri yürümeye başladım. Gördüğünüz gibi benden kurtulup açıyı aldı. Tabi arka manzaram güzel olmadığı için hani bu video biraz kötü gibi oldu. Ama olsun, sorun yok. Sadece çekim tekniği olarak bu C modunda bunları kullanabilirim. Kendi etrafında dönüşü yapalım. Hatta minareyi şöyle tam ortalayayım arkadaşlar. Minareyi çekmeye çalışayım. Ama minare çok uzak. Bunu yapmayayım. Herhangi bir şekilde köyümüzü çekmeye başlayacağım. Drone'umun sol joystick'ini sol üste iteleyeceğim ve sağ joystick'ini de sol alta iteleyeceğim arkadaşlar. Otomatikman kendi etrafında dönerken bir video çıkarmaya başlayacak. Şu an gördüğünüz gibi hem uzaklaşıyorum hem açımı genişletiyorum ve bunu çok çok yumuşak bir şekilde hallediyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi bence çok harika bir ayar oldu. C modu için daha iyi bir ayar düşünemiyorum arkadaşlar. Ya tabii ki siz kendi zevkinize göre, el alışkanlığınıza göre bunları değiştirebilirsiniz. Şu an bence gayet 10 numara bir çekim oldu arkadaşlar. Drone'umu geri getireyim. Şu an arkadaşlar drone'umu getirdim yanıma doğru. Şarjım %40, bunu da dikkate alarak S moduna geçiyorum şu an arkadaşlar. Normal modun ayarını yapmayacağım. Çünkü normal mod dediğimiz normal bir şekilde drone'u kullanmak istediğiniz zaman. Diyelim ki C modunu, yani şu an tekrar normal moda alayım. Hatta ayarlar öyle bakalım. Şu an normal moda geldim diyelim. Şu an normal mod. Normal modun ayarlar arkadaşlar bir anda hayat kurtaran ayarlar olacak. Yani nasıl mı? Şu an C moduna tekrar aldım. Diyelim ki drone'un tam arkasında bir olay oluyor. Ya da ne bileyim, olaydan kastım o anda bir manzara oldu. Balık, yani balina çıktı, bir anda zıpladı, orayı çekmek istiyorsunuz. C moduyla dönene kadar o iş çoktan biter arkadaşlar. Hemen normal moda alıyoruz. Zaten anlık geçiş var. Bastığımız anda geçmiş oluyor. Hızlı bir şekilde arkadaşlar geçiyoruz. Yani M modunun ayarlarını değiştirmenizi pek önermiyorum. Neden arkadaşlar? C modu biraz yavaş gelirse N modunu alarak biraz hızlandırmanız gerekebilir. Yani diyelim ki açınız çok büyüktür. C modu biraz yavaş geliyordur. Hemen N modunu ayarlamak yerine N moduna geçersiniz. C modunun bir üstü zaten N modu ayarları. Yani N modunu C modunun kurtarıcısı olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken ayar S modunun ayarı arkadaşlar. S modunu ben çok sevdim. Yani neden sevdim? S modunu çünkü bir yarış drone'u gibi kullanabiliriz. Yani yarış drone'u dediğim bir FPV drone'u gibi kullanabiliriz arkadaşlar. Aksiyon dolu için S modunu tercih edin. Saçma bir slogan oldu. Gelin şimdi S moduna geçiyorum. S moduna geçtim ve ayarlarını tekrar kontrol edelim. Şimdi sport modundayız. Adım hızı 30. Yani biz sport modunda bu şekilde bir kameramızın açısını değiştireceğimizi zannetmiyorum. Tek bir yöne bakar. O da tam karşısına bakar. 0 derece bir ayar olur. Sağa ya da sola giderken bizim açımızdan kolaylık olur. Bu yüzden yani adım hızını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz 90 alırsınız. Bir anda hemen yukarı, bir anda hemen aşağı indirirsiniz. Yani bu da sizin zevkinize göre kalmış diyebilirim arkadaşlar. Adım yumuşaklığı. Bunu şimdi arkadaşlar 0 yapmamızın sebebi herhangi bir değişiklik olmamasından dolayı. İster 90 ister bu 40 fark etmez. Dönüşün hızı. Bunu arkadaşlar gelin 250 yapalım. S modunda dahi bunu olabiliyor mu deneyelim. Şimdi bunu tekrar 0 aldım arkadaşlar. Arkasına döndürüyorum ve gönderiyorum. Şu an hızlansın biraz. Şu an dönüşün en max'ta 40 yeter. Bir anda döndüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok daha ansızın döndü ve bana doğru bu sefer geri geliyor. Şu an getirirken tekrar ansızın döndürdüm ve başka yere gönderiyorum. Yani bunu yarış drone'u için bu çok mantıklı arkadaşlar. Yani siz de bunu tercih edebilirsiniz. Bana kalırsa yine bunu siz kendiniz deneyin ve öğrenin. Sadece ne olduklarını bilin. Dönüş açıklığı arkadaşlar. Bunu kesinlikle ama kesinlikle 0 yapın. Hatta 2 mantıklıymış. Yani ben bunu düşünemedim. 1 ya da 2 en mantıklısı olabilir. Ama kesinlikle 30 yapmayın. Neden biliyor musunuz? Şu an ileriye gönderdim ve döndürüyorum. Ben bıraktığım halde kendiliğinden hala dönüyor. Mesela şu an ileriye gönderiyorum. Gitsin. Şu an eksenimi döndürdüm ve bıraktım. Gördüğünüz gibi çok saçma bir yere gitmeye başladı bu sefer. Bu yüzden arkadaşlar ayarlarımızı açıp
Bunu bir yapalım. Yani tak diye durmasın da biraz gözümüzü bari yormasın mantığıyla. Hemen gördüğünüz gibi zaten algılıyor, hemen ansızın duruyor. Şöyle kendime doğru getiriyorum. Eksenimi kaldırdım, indirdim ve döndüm üzerimde. Puf. Evet, yani S modunu da sport modda kullanabilmek için bu ayarlar bence gerekiyor arkadaşlar. Zaten hızı çok fena. Gördüğünüz gibi koşuyor. Şarjım şu an %20'ye indi arkadaşlar. Bu bataryamı şu an şoklayacağım. Hani şoklayacağım demeyeyim de sıfıra indirmeyi düşünüyordum. Ama yine de tam sıfıra indirmeyeyim. Havalar çok soğuk. Bunu normal bir günde yapmayı planlıyorum. Şöyle kendime geleyim ve çıkışımızı yapalım. Pil düşük, eve hemen dön uyarısı verdi arkadaşlar. Bunu duyarsanız kusura bakmayın. Üstüne bassam gidiyor mu bu? Neyse, gitmiyor. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım anlattıklarım işiniz görmüştür. Yani önemli olan GMO'du arkadaşlar. Biz bu drone'u yani yarış drone olarak diye almadık. Yani ben şahsen almadım. Video çekmek amacıyla aldığım için GMO'nun ayarları benim için daha önemli arkadaşlar. Bu yüzden siz de ayarını yaparken bunları göz önünde bulundurun ve ayarlarınızı tercih edin. Bendeki model DJI Mini 2 idi. Sizdeki modelleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Gezip drone, uçup drone. Hemen kendime bir çıkış efekti. Geri gideceğiz. Olup bitecek. Evet, videomuz bu kadardı. Şu an arkadaşlar bataryamı bitirmeye çalışıyorum. Yani aldım alalı daha bataryaları bitirmedim. Zaten bu yaklaşık 10. dolum falan olacak yanlış değilsem. Bunu hesapladığım için bu bataryayı tamamen bitirmek için bekliyorum. Bunu da videonun sonunda söylemiş olayım. Kapanmış.